Meraba, ürmetli teleseyirciler, sabalar hayır! Sağlam tişler güzel olıp, bir vaqıt ağırtmazlar. Olar bizge raat-raat aşamaq, çaynamaq ve bir de bir areketni yapmaq keder etmezler. Faqat ağız boşluğına pek diqqatlı olğan insanlar da sıcaq-suvuqtan tişler sızlaması meselesi ile qarşılaşa bileler. Bugün ise biz gipersteziyanıñ tamam ava araretinen bağlı olğan sebepleri aqqında laf etecekmiz. Gipersteziya bu bazı bir tışqı faktorlarğa, yani toqunuvğa, araretniñ deñişmesine ve himik tesirinen bağlı olğan tişlerimizniñ sezekligidir. Şu adise qısqa müddetli, lâkin intensiv ağrı ile beraber olıp keçmeli. Başta tişlerimiz sıcaq-suvuqnı duymağa başlay. Vaqıt keçtikçe ise, olar mehanik ya da bir de bir maddelerniñ tesiri altında qozğalana bile. Tiş ağrısı tesiriniñ çeşitine baqmadan bir-eki saniyede keçe, lâkin kimerde on, 30 saniyege qadar ağırmalıdır. Vposledstviy takih rezkih perepadov naruşayetsa struktura emali, poyavlyayutsa mikrotreshçiny i vse takoye. Povışayetsa çuvstvitelnost zubov, zubı bolее silno reagiruyut. Sama po sebe emal voobşe ona oçen proçnaya, ona nu, vıderjivayet oçen bolşuyu nagruzku. No esli vot tak vot takiye vozdeystviya na neyo oçen pagubnı. Suvuq sıcaqtan peyda olğan tişler sızlamasını yeñmek içün yaqın zamanlarda tiş ekimine barmaq imkân olmasa da, er daim şu ağrı tutmasına yol bermemek bir de bir çare tapa bilmek mümkündir. Misal içün, ağrını toqtatqan ve anestetik kibi ilâclar sıq qullanmaqta. Amma halq tibbiyetinde de faydalı ve zararsız usullar mevcuttır. Men ise sizge tış sızlamasını sakinleştirmek içün çay sodanen ve qaranfil çay teregi yağlarından yapılğan qarışmalarnı yapmaq teklif etem. Çay sodasınen yapılğan qarışması içün bizge bir qave qaşıq sodanı bir stakan cılı suvğa qoşıp iritmek kerek. Suvnıñ sıcağı 36 gradusqa yaqın olmalıdır. Qaranfil ve çay teregi yağından qarışmanı yapmaq içün ise, qaranfil ve çay teregi yağlarını qarıştırıp ağırtqan tişiñizge sürtmelisiñiz. Birazdan ağrı sakinleşir. Şu yağlar esasında da çayqav ırıtını yapmaq mümkündir. Şunıñ içün bir stakanğa üç-dört tamçı yağ qoşmaq kerek. Bizim faydalı qarışmalarımız azır, dostlar! Ağız boşluğımızda olıp keçken er bir meselede bizge tamam bilgili tış ekimi yardım ete bilecegini iç unutmañız. Özüñizge muqayt oluñız! Körüşkence!